ua ntsaug lawm no ces mus txog ntua tom tsev ces ob tug niam laus txawm nug tias, koj mus dab tsi ib hmos los zoo siab tsis zoo mas yeej tsis teb ib los kiag ces ncaj qha nkag plho tom txaj lawm xwb lauj. Nyob nyob ntev loo ces hnub qaij hlo ua ruag ruag mov tag nrho ces tiaj liag ncaj qha tuaj ti nkaus tom qab tsua xwb ces nkawd sib tham sib tham ua nkauj ua nraug ib hmos kaj ntug plaws ces, hauj yus, haj yam zoo siab tsis zoo lauj, sib tso tsis tau li lawm lauj, kuv tso tsis tau koj, koj tso tsis tau kuv li lawm lauj, sib ntsug ib pliag tsis tau li lawm lauj, haj yam nco tshaj qub lauj. Nkawd txawm hais rau tus nkauj zag ntawd tias, kuv nco koj tag npaum no es koj puas kam coj kuv mus saib koj lub tsev no ces tus nkauj zag los nco yawg ib yam nkaus thiab ces txawm teb yawg tias, tau kawg, mus los mus no ces nkawd txawm mus txog dua tom ntug zog ces tus nkauj zag txawm hais rau yawg tias, koj nyob no tos es ib tsam tsaus ntuj kuv mam tuaj tos koj, wb mus saib kuv lub tsev, tsam kuv niam kuv txiv lawv pom ces ho muaj teeb meem no ces yawg txawm teb tias ua li ntawd. Tus nkauj zag mus txog ntua tom tsev ces ob tug niam laus rov qab nug li qub dua ces tsis teb thiab ces tiaj liag rau tom txaj lawm xwb. Ces ob tug niam laus ntsia tus niam hluas txawv txawv ces txawm caum qab nkag plho tom txaj thiab ces rov qab nug dua. Tus niam hluas ua tsis tau li cas ces thiaj teb tias twb yog nws tham tau ib tug hluas nraug lawm es nws thiaj li mus los lig lig xwb. Ob tug niam laus luag luag thiab hais tias, es koj tus hluas nraug nyob qhov twg no? Yog tias koj muaj hluas nraug tiag ces ntshe wb twb yuav txiv lawm os. Nkawd txawm luag luag tas ces txawm tawm mus lawm. Tus nkauj zag nyob lig tsawv hnub qaij hlo tim npoos ntuj ces tus nkauj zag ua mov tsuag tsuag tag nrho ces tiaj liag rau tom ntug zog ces txawm tsaus ntuj zem zuag, nas noog quaj zom zaws nce chaw pw. Ces nkawd txawm mus ncig saib lawv lub zos ntawd, cov tsev mas loj li loj, zoo nkaus li ntshe pem nej lub niag khav xom ntawd. Tej lub niag ces kheej kheej zoo nkaus li lub niag nceb tab sis ntse ntse hauv rau saud lawm. Nkawd txawm mus ncig lawv lub zos ntawd tas ces tus nkauj zag txawm coj yawg mus nrog tus nkauj zag pw tom tsev lawm. Lub caij ntawd tus nkauj zag niam thiab txiv mus tsham kwv tsham tij tsis nyob tsev lawm. Nkawd txawm ua nkauj ua nraug txaus siab hlo, ib hmos yuav luag kaj ntug ces lub caij ntawd tus nkauj zag niam thiab txiv tab tom yuav los ces tus nkauj zag thiaj li rov qab coj tus hluas nraug coj mus zais rau tom qab tsuas lawm. Ob tug niam laus sawv los tsis pom tus niam hluas ces txawm nyob tos. Tus niam hluas los txog ntua ces rov qab nug dua, tsis teb ces luag ntxhi nkag plho tom txaj xwb ces ob tug niam laus yog ob tug hlob ces nkawd paub tab zog, ces nkawd txawm ua thaj tsis quav ntsej quav ntswg. Nyob nyob ntev loo tus niam hluas ua su ruaj ruag tag nrho, tiaj liag rau tom qab tsuas ces nkawd txawm soj qab taug lw txog ntua tom qab tsuas ces txawm pom tus niam hluas thau hlo pob su rau nkawd noj. Ob tug niam laus txawm tawm plaws los, niam hluas, ua cas koj lam zais hluas nraug rau tom qab tsuas? Yog tias niam thiab txiv paub mas koj yeej ntsib teeb meem li lawm os. nkawd tseem ntsia mus rau tom tus hluas nraug ua cas zoo nraug ntxiag xwb ces tsis zoo li thaum uas nyuam qhuav los es yuag yuag cuaj cuaj quag nraj quag nres lawm, zoo nraug ntxiag xwb ces nkawd pom dheev ces nkawd los nyiam thiab los ya ntxiag los nrog yawg tham ntag. Ob tug niam laus los zoo nkauj li zoo nkauj lauj. Lawv txawm sib tham sib tham no qab ces tsaus ntuj lauj. Niam thiab txiv los txog ces ua cas yuav tsw ntxhiab ho tsw nqaij txhiab nqaij ci ua luaj lauj. Ob tug niam laus tseem los txog ntua tsev ces niam thiab txiv tseem nug tias, puas yog nej mus noj sab nraud los es ua cas yuav tsw nqaij txhiab nqaij ci ua luaj li? Ces ob tug niam laus tseem teb tias, ntshe yog niam thiab txiv neb mus noj sab nraud los es thiaj tsw nqaij txhiab nqaij ci xwb os. Ib hmos tag kis yuav laug kaj ntug, tseem tsis tau pom tus niam hluas los tsev thiab. Ces niam thiab txiv sawv los nrhiav tsis pom tus nkauj ntxawm lawm. Ces thiaj mus nug ob tug niam laus ces nkawd ua tsis tau li cas. Nkawd thiaj qhia tias twb yog niam hluas tham tau ib tug hluas nraug nyob rau tom qab tsuas. Nkauj Zag niam thiab txiv ncaj qha tuaj txog ntua tom qab tsuas ces nkawd tseem tsis tau sawv, vim hmo ntawd nkawd nyob ib hmos kaj ntug. Nkauj Zag niam ncaj qha raws nkaus tus ntxhais tes rub hlo los ces nkawd hnov dheev tig hlo ntsia, ua cas Nkauj Zag niam thiab txiv mas loj li loj lauj. Tib neeg ces ntshe txij hauv siab xwb ces nkawd ntshai los ntshai lauj, ntshe zaum no yuav mag noj los ua cas. Ces Nkauj Zag txiv txawm hais tias, me tub, tsis txhob ntshai, koj tuaj txog peb lub zej zos ces zoo lawm. Mus peb mus saib peb lub zej lub zos, txog tsev peb mam tham. Mus txog lawv lub zej lub zos ces lawv kuj coj zoo thiab. Lawv kuj ua zoo npaum nkaus li yus yog ib tug qhua thiab. Lawv mus txog ntua tom zos ces cov neeg tod mas dawb paug ho zoo nkauj zoo nraug tib yam nkaus. Txawv zog tib neeg ces yog lub taub ntswg ntse ntse thiab lub pob ntseg ntse ntse thiab siab siab. Lawv mus txog ntua tsev ces tseem txib ob tug ntxhais hlob mus ntiav qaib ntiav npua coj los tua noj. Lawv noj tas ces Nkauj Zag txiv thiaj nug yawg tias, me tub, koj los li cas los es ua cas koj thiaj los tshwm tau hauv no? Yawg thiaj piav tias yawg los li cas, yawg poob zoo los tshwm hauv no. Thiab Nkauj Zag txiv hais tias, neb txoj kev hlub kuv yeej tsis txiav, tab sis peb muaj peb neej, nej muaj nej neeg ces ntshe koj yuav nyob ntev tsis tau. Tsam luag pom ces luag yuav muab koj ntxuav. Tag kis koj rov qab mus tsev nawb. Nkauj Zag kua muag poob tawv ces nyob rau hmo ntawd nkawd sib tham ib hmos kaj ntug plaws. Nkauj Zag ua rau ruag ib pob su, ntim kiag ib tug qaib vom ces leej txiv raws hais lawv peb leeg niam laus niam hluas xa yawg los txog ntua puag tim ob tsob vaj khaum uas yawg tuaj ntawd. Nkauj Zag quaj quaj thiab tuav rawv yawg txhais tes, tsis kheev yawg mus li los ua tsis tau li cas ces yawg quaj quaj ua ib siab tso plhuav Nkauj Zag txhais tes mus yam tsis tig rov qab los ntsia ces dhau plaws kis zeb ntawd tod ces yawg mam tig los los saib ces yog lub niag qab tsuas uas thaum yawg pw lawm xwb. Nag xob nag cua mas los loj li loj los yawg mus tsis tau ces yawg txawm thau los pob su coj los noj ua cas tsis yog qaib vom lawm ho yog tib tug ntses lawm xwb. Cov nag xob nag cua loj loj ntawd ces txawm yog nkauj zaj quaj ntag. Nkawd noj su tas ces nkawd txawm ua ib siab los tsev. Los txog ntua tsev ces lawv twb muab yawg tso plig tas. Yawg tus poj niam ces twb mus yuav dua txiv tshiab lawm. Nkawd mus tau tsib hnub hauv ntsuab tid ces saum yaj no twb tau 5 xyoos lawm ces nyob tsis ntev mos tsis ntau, nkauj zaj lub plab tsuas yog loj lawm zuj zus ho qoj qav txhua hnub xwb ces nkauj zaj txiv thiaj hais kom mus caum yawg tuaj tham kom tas. Yawg tab tom quaj quaj seev seev nyob rau ntawm ntug dej, txawm los ib vuag nas dhau plaws ces nkauj zaj tshwm plaws ntawm yawg nraum qaum. Nkauj zaj txawm hais rau yawg tias, Koj quaj ua dab tsi? Yawg txawm tig hlo los ntsia na has ua cas yog nkauj zaj ces yawg khawm nkaus. Kuv twb xav tias ntshe yuav tsis ntsib koj li lawm. Nkauj zaj txawm hais tias, Mus wb mus ntsib kuv txiv. Ces yawg txawm teb tias, Tseem kuv nyob los kuv yeej tsis tshuav dab tsi lawm ces mus los mus. Txawm los kiag ib vuag nag loj dhau plaws ces pawv kiag nkawd lawm. Hnub tsis ntev mos tsis ntau ces txawm los ntaus ib tug dab ntub npau suav rau yawg Nuj Yeeb tias, Tsis txhob nrhiav kuv lawm, kuv twb mus tau zoo, mus yuav poj yuav sev nyob rau qhov chaw zoo lawm. Nyob rau zaj npau suav mas nkawd loj loj siab siab, dawb paug zoo nkauj zoo nraug txiag. Yawg twb mus hloov roj hloov ntshav hloov txha tas lawm ces nkawd thiaj li tau nyob ua ke sib hlub. Ces kuv zaj neej neeg tau hlub nrog nkauj zaj thiaj los xaus li no. Ua tsaug. Kuv yog Hmoob Dawb thiab Hmoob Lees ces tej zaum kuv ib kuag Hmoob Dawb ib kuag Hmoob Lees, los yog tej zaum hais lus tsis meej los thov txim rau sawv daws tsoom noog. Ua tsaug.